Sa mga pangenot na bareta, duwang persona gadan sa banggaan ng tricycle asin truck sa Sorsogon. Insidente hagup sa CCTV. Saro gadan saro irido sa banggaan ng bus asin tricycle sa Camarines Sur. Mga pasahero kan bangkang nawara sa Sorsogon na rescue. Mapalad program kan Bicol University College of Medicine piglunsar sa Camarines Norte. Asin bistuhon ang Bicolanong architecture student na pighahangaan huli sa magagayon na obra. Maray na hapon, Martes, Enero 31, taong 2023. Uninan mga baretang tatak Bicol. Madadamugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Duwagadan sa banggaan ng truck asin tricycle sa Sorsogon. Insidente hagup sa CCTV. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Sa CCTV footage kang Barangay Sugoy, Castilla, Sorsogon, poko mas o menos alas 2 kasudmang hapon, mahiling ang nangyaring banggaan ng tricycle asin ang fuel tank truck sa crossing kang nasambit na lugar. Mahiling man sa video ang pagkakarado kan truck sa tricycle ning pirang metro. Sigun kay Police Staff Sergeant Jonathan Agarap, kang Castilla Municipal Police Station, gikan ang tricycle sa Barangay Cagbacong, Legazpi City asin pasiring kutang Sorsogon. Mantanggi ka naman ang truck sa Sorsogon City asin pasiring kutang syudad ning Legazpi. Kan makaabot-subot sa lugar kang insidente, basang sanang magduro-diretso ang tricycle sagud sa mabangga kang papaabot na truck. Dire-diretso po, palabas po itong tricycle and yung truck naman po is papuntang Legazpi. Saktong-sakto po, hindi po nag-take ng preno or hindi po nag-take ng precaution o caution yung tricycle and saktong-sakto po, nabunggo po siya ng truck at nakalagkad pa po yung tricycle. Binisto ang driver kan tricycle na si Bernardo Abarrientos, 54 anyos, kang Barangay Sipi, Daraga. Asin ang lunad kay ni na si Lorenzo Masbate, 58 anyos. Natulos man na naidara sa ospital, uli sa sinapong seryosong lugad sa maniba-ibang partikan sa indang mga hawak. Alagad kasubanggi, binawian man sa naning buhay si Abarrientos asin ang lunad kaning si Masbate. Niresponde naman kaagad ng MDRRMO at nadala naman po sa ospital. Yun nga po sa kasamang palad is kagabi po na pag-alaman po namin yung isang pasahero, yung driver po ng tricycle is namatay and kaninang umaga may tumawag po sa akin is namatay din po yung kanyang pasahero. Nagluluwas man sa investigasyon, nasa impluensya ning alak ang duwang biktima kan mangyarang insidente. Po ayon po sa pagkasabi ng doktor sa investigador, may alcoholic breath po. So unang nahiling po duman sa mga biktima, sa mga na involved po sa aksidente. So driver kang tricycle and sa pasahero po amoy alak daw po sila. Kaya paalala po, hindi po kita magmamaneho ng buyong. Tsaka ang pinakamarot pa po kaya may madadami pa kitang ibang tao. Mientras tanto, magigirumduman man kang nakaliis na Biyernes, Enero 27, kang anuman ang binawian ng buhay sa nangyaring banggaan ng pampasadang jeep asin truck sa pareho man na banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Saro gadan, saro naman irido sa banggaan ng bus asin tricycle sa Baaw, Camarines Sur. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Tulos na binawian in buhay ang 37 anyos sa si Mark Joseph Samonte kan Barangay Biriran, Huban, Sorsogon matapos na mabangga din pampasaherong bus ang pigmamanayong tricycle sa diversion road sakop kan Barangay San Francisco, Baaw, Camarines Sur, alas 7 kasubanggi. Susug sa investigasyon, hali sa syudad ni Naga, pasiring kuta Sorsogon ang biktima para i-deliver ang darang mga plasticware sa ring kan hanger asin planggana. Mantang hali naman sa Nabo asin pasiring kutang Manila ang bus. Nag-overtake subot ang bus sa pigsusundan na bihikulo, rason para kakanon kaini ang balyong linya asin mabangga ang tricycle kan biktima. Hitong kolesyon na po nangyayari ta. Nakabalyo na po si bus duman sa lane kang tricycle, bali talaga buminunggo po siya duman sa duman po sa tricycle, kaya medyo talagang maaday po mabubuhay ang ini nga ni po dito on the spot po, tayo ni po nakairaran po sa sa bus po.
Binisto ang driver kan bus na si Darwin Fontihon kan syudad nin Tabaco. Irido naman ang konduktor ni Fontihon na si Ramon Montaño kan maglukso subuot paluwas sa bihikulo. Daing manin nakulugan sa lampas 30 pasahero kan bus. Sigun sa PNP, accident-prone area ang lugar, kaya pagirumdum kan otoridad na maging rigmat ng gad sa tinampo. Liwat po, mag-ingat po kita sa pag-drive, lalong-lalo po pag mauran. Na talaga po dyan sa part po kang Barangay San Francisco, diversion po nga na yan, na talagang nagkakapira na po ang aksidente po dyan. Kaya always po, iwasan pa po ang pag-overtake, lalo na po pag mga kurbadang area po. Talagang yaon po yan nangyayari aksidente. Mientras tanto, nasa kustudiya ng unyan kan Bao PNP ang driver kan bus na si Fontihon na posibleng mahampang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to properties. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Lolo na inatake sa puso na isalbar huli sa marikas na aksyon. Miyembros kan Coast Guard na nagtaong akudir, pighahangaan. Detalye sa istorya ni Carmelo Balya. Pigahangaan ngunyan kan publiko ang ipinahiling na heroismo kan 7 personahis kan Coast Guard District Bicol matapos na isalbaran buhay kan sarong lolo na inatake sa puso alas 8:30 nin aga kasuudma. Istorya ni Coast Guard Seaman First Class Herbert Hanoras gikan sa pagsaod naagihan nindan pagtarabangan kan nagkapirang residente sa Barangay Bugtong, Legazpi City na maisakay sa tricycle ang nagaagaw buhay na sarong pasyente. Alagad sa nahiling nindang kadipisilan sa parte kan mga residente asin pasyente, daina da asin da nagduwa-duwa pang magtaonin asistensya. Sa amin as a public servant, napakasaya. Masarap sa pakiramdam na nakatulong sa kapwa, sa mga tao na nangangailangan ng tulong. Hindi ka man lang public servant or ordinaryong tao lang, kailangan dapat magtulong-tulong para kung ano man ang may pangangailangan ng isang tao na kailangan ng tulong, matulungan agad-agad. Saro sa mga nagtuunin first aid iyo si Coast Guard Seaman First Class Rainiel Manalo, sabi niya inean sa iyang primerong best na nakatabang siya sa pagsalbar ng buhay, kaya naman ugmada siya na makatabang. Ang sumpa namin tungkulin, anytime man po, kahit hindi po oras o panahon, ready kami para tumulong. Bali po kasi kami kung meron mga training rin po kaming pinapaano po dito sa district, like po yun sa WASAR po namin, yung meron din kapong ina-undergo rin sa mga trainings po sa labas, like po sa BLS and CPR. Yun, malaking tulong na rin po yun para sa mga ibang hindi pa po nakakapagano ng. Ang 55 anyo sa si Valentin Bandola kang Barangay Barriada kan siyudad ni Legazpi, pigpapasalamat ng gad ang karahayang bot na ipinamati sa iya kan ng kapirang residente sa Barangay Bugtong, urog na sa pagmakulugman kan personalis kan Coast Guard District Bicol. Istorya ni Bandola, matapos na magpamahaw, pasiring kuta siya sa meeting nila sa Porpis, alagad bigla na sa nasubuot naglain ang sa iyang pagmati. Nagpapasalamat ako ng marami sa kanila. Dahil kung hindi sa kanila, baka kung ano na nangyari sa akin, hindi ko na alam. Mabuti at andyan sila. Sila ang numero 1 tumulong sa akin para madala sa ospital. Ang esposa ni Tatay Valentin, pigpapasalamat man na na-extender pa ang buhay kan sa iyang esposo, inidahil naman da sa heroismo ni Manalo, Hanoras asin 5 pang pag-iriba kan grupo. Papasalamat sa Diyos, tapos nagtabang sa iya na madara digdi sa ospital. So Coast Guard Bicol. Dakulang salamat talaga sa inda. Sa ibong kaini, nag-apilar manintabang pinansyal si Nanay Emily para sa padagos na pagpaparahay ni Tatay Valentina sa presente na sa pangangataman pa kan sarong ospital sa Legazpi. Maagad po kidit na tabang kung si Seman dyan, so may maray na buot na pwedeng makatabang para sa pang-maintenance. Asigurasyon naman kan Coast Guard District Bicol na yaon permisinda handang magtaong pag-alalay urog na sa mga oras nin emerhensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Mga pasahero kan bangkang nawara sa Sorsogon na rescue asin bistuhon ang Bicolanong estudyante na pighahangaan huli sa magagayon na obra.
Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan Ako Bicol Online TV. Mga pasahero kan bangkang nawawara sa katahawan kan kadagatan na sakop kan Sorsogon na rescue. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Matapos na mawara sa kadagatang saup kang probinsya ng Sorsogon kang Sabado, Enero 28, matarayumpong nakaduong sa pantalang kang Castilla, Sorsogon ang nawawarang motorized bangka. Makalis ang pigkondusir na search and rescue operation kang BRP Lulinato Toong Naval Forces Southern Luzon. Sigun sa commanding officer na si Lieutenant Commander Hernan Binetes, alas 5:30 ning hapon kang maipaabot sa inda kang pamayo kang barangay poblasyon ang pagkakawarak ang nasambit na lunad ang pandagat. Tulos sindang nagkondukta ng search and rescue operation lunad kan sa indang barko. Alas 6:55 ning hapon kang parehong aldaw, kan mahanap na ang lokasyon kang nasambit na bangka na nasa kadagatan na sakop kang barangay Malaumawan Island kang parehong Banwaan. Since hindi po familiar yung parang boat operator ng bangka na dito sa pagpasok dito sa port. So eventually po, kinuha po namin yung details nung bangka. Kinuha rin po namin yung mga necessary informations para po pag once na magkanda kami ng rescue, mabilis namin makikita yung bangka. At the same time, maka-establish agad kami ng communications kung paano namin sila tutulungan. Later on, na-find out namin yung pala mga relatives nung namatayan nga galing sa Masbate. Sa impormasyon, gikan Masbate City asin pabalik na kuta sa nasambit na Banwaan ang nawawarang bangka na naghatod kang bangkay kang sa indang kapamilya. Sigun pa kay Binetes, maura na sin makusog ang ukol kan mga oras na pig-rescue ninda ang anom na lunad na individual. Ring po yung laki ng alon at saka yung sama ng panahon. And yung bangka is maliit lang, very prone sa alon. I decided with the when I requested guidance sa aming Naval Task Force 31 to conduct yung rescue operations na rin. Maigot na pagirumdum kang NAVFORSOL. Mas maray na dain na magpuwersa pang magbiyahe. Urog na mga saradit na lunad ang pandagat, lalo na kung maraot ang panahon. Para sa mga baratang tatak Bicol, Nomer Corporal. Mapalad program kan Bicol University College of Medicine, piglunsar naman sa Camarines Norte. Detalye sa istorya ni Mariel Lorenzana.
Ikinaugmakan magkaklaseng Jetro asin Marcos kan Camarines Norte National High School na igwang pigo-opresir na scholarship program ang Bicol University College of Medicine. Ini ang medisina para sa lahat dapat o mapalad program. Kasuod maaginibo ang pagpapabisto kan programa sa nasabing eskwelahan. Kasabay man ginibo ang Memorandum of Agreement o MOA signing entre opisyales Bicol University College of Medicine asin pamayo kan Camarines Norte National High School. Ako po is engineer, so bale ngayon po nagdadalawang isip na rin ako kasi napakagandang offer po nito para sa amin. Dahil bukod po sa libre yung tuition tapos mapag-aaral din po kami, kakaunti na po yung requirements na kailangan. Gusto ko po talaga maging doktor, kaso nagdadalawang isip lang po kasi po iba po yung strand ko na kailangan pag ganyan po na nagdo-doktor. Siguro po kung papayagan po na yung strand ko na maging doktor, go po ako. Pag doktor na kayo, ang sweldo nyo po ay hindi. Libre ang tuition fee kan estudyanteng kwalipikado sa mapalad programa. Para sa libreng tuition, igwaman ng 177,000 pesos na allowance na marirecibir ang estudyante. Makakarecibir masindanin allowance kantidad 148,000 pesos sa indang internship as in board exam. Ang principal kan Camarines Norte National High School, dakulaan pasalamat na saro sinda sa napiling eskwelahan para sa programa. Sabot niya manda kaya nahuli sa pinansyal na kadipisilan, bako madali para sa sarong estudyante na magpadagos mag-eskwela sa medisina. I fully support po yung programa. Ang part lang namin sa DepEd ay ma-assure na yung aming mga estudyante ay maganda yung result ng kanilang pag-aaral para ma-qualify sa programa ng mapalad. Sigon sa Vice President on Academic Affairs kan Bicol University, saro ang Bicol University sa duwang eskwelahan sa rehiyon na nag-o-opresir ng scholarship sa medisina. Kaya laom niya ng gad na dakulaan magbalik sa programa. Kinakaipuan sa nang maipasarkan mga estudyante ang National Medical Admission Test o NMAT para makabali sinda sa mapalad programa. That excellence is not an event. It's not just a one-time experience. It's an attitude. And you're building up that attitude while you're young now will eventually help you to become excellent in the future. So, young as you are now, train your minds, train your hearts, and train your hands so that eventually you will be ready to face the future. Ang gobernador asin vice-gobernador kan Camarines Norte, suportado man ang programa. Nagtutubod ang duwang opisyal, dakulaan maitatabang kan programa para masolusyonan ang problema sa kakulangan ng doktor sa probinsya maging sa bilog na nasyon. Because I fully agree with Ma'am Ofelia na kulang ang ating doktor sa lalawigan. Alam niyo po, we have 12 municipalities. Ang ilan sa atin pong munisipyo po ay wala pang doktor. Kaya kayo mga bata, everything, tanda nyo, everything that happens in this world, they all started from a dream. Dapat mangarap maging doktor, mangarap maging abogado, mangarap maging ininyero, dahil darating sa panahon, di monggol maging vice governor din kayo na katulad ko. Sigon sa pamayokan Bicol University College of Medicine, nakabase ang mapalad program sa RA 11509 o Doktor para sa Bayan Act asin programa kan Commission on Higher Education o CHED na MSRS o Medical Scholarship Return Service Program. Objeto kainin na matawan kasimbagan ang kakulangan ni doktor sa nasyon sa paagi nin pag-inkaminar sa mga estudyante na medisina ang kuano na kurso sa kolehiyo. Nandito kasi gusto ko patunayan sa inyo na kahit mahirap, basta magaling kayong estudyante, pwede po kayong maging doktor. Pag doktor na kayo, ang sweldo nyo po ay hindi bababa sa 90,000 pesos kada buwan. So napakalaki yun. Para hindi kayo makakatulong nun sa laki ng sweldo nyo. Katuwang kan programa ang CHED asin maniba-ibang eskwelahan sa bilog na rehiyon. Sa ngunyan, bukas na ang BU College of Medicine sa mga aplikante kan sa indang scholarship. Kaya pag enroll nila ho, hindi nyo kailangan magpaluwal ng pera kasi po, mayroon na kami ugnayan with CHED na hindi na ho magbibigay ng advanced tuition or deposit ang mga estudyante. Diretso na po sila makakakuha ng scholarship. Napakagandang programa nito ng gobyerno. Magigiromdoman, inot ng ginibo ang launching kan mapalad program sa Daraga National High School kan Miyerkules, Enero 25.
Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Bicolanong architecture student pigahangaan hulikan sa iyang magagayon na obra. Bistuhon ta siya sa istorya ni Carmelo Balya. Ugma si Architect Leo Del Rosario, Dean kan Bicol University Institute of Design and Architecture sa dikit-dikit na pagkakabisto kay John Del Tuason saro sa mga estudyante ninda sa universidad na pamosongon yan urog na sa social media matapos nahangaan kan netizens an obra kaini. Para kay Del Rosario, masasabi man na sarong honor sa eskwelanan pagkakabisto kay Tuason, patunay sa nadaini kan tibay kan bagong henerasyon. Actually, we have this student assistant program that we have launched just last week because of the problem that many of our students are filing leave of absence because of this financial constraints. So marami kaming alumni, architects na nakita sa POSCO na tutulong sila sa mga ganitong estudyante na natin na may kakayahan pero kulang sa may abilidad pero kulang sa kakayahan para mag-aral. Kahit free na nga tayo dito sa Bicol University. We are very proud. Bunso sa 5 magturugang, asin residente kan Zone 3 Mulad Bukad Grande Ginubatan Albay a 19 anyos na si Jandel. Istorya niya, 7 anyos siya kan madiskubre niya na may kakayanan siya sa pagdodrawing, sundo sa iyang pagdakula, nabitbit niya ang nasambit na talento, asin piglalaban niya na sa iyang mga obra sa manlain-lain na kompetisyon. Na-curious lang po ako sa mga ginagawa ng mga kapatid ko sa arts. Nagdodrawing po kasi sila. Tapos, nakita ko sila, tinry kong gayahin yung ginagawa nila. Na-discover ko na kaya ko naman po pala at parang madali lang na gayahin para sa akin. First year student as in architecture and kurso ngunya ni Jandel. Sigun kay Jandel, ang nasabing obra parte sa naman kan sarong subject ninda kun sa inaisipan niyang kwaan nila dawan ang nagkapir ng edipisyo sa Banwaan kan Daraga may kinaaraman kaya sa komunidad ang tema kan sa indang proyekto. Disyembre ka nakaaging taon kan i-upload niya subuot ang nagtrending niyang obra. Nagbakasakali ako sa BU na sana makapasa naman ako. So yun nga, nakapasa ako. Isa din pong sign nyo na para talaga sa architecture. At sana, balang araw, maging architecture ko. Ugma si Jandel sa mga positibong komento sa iya sa social media, dain niya kay dahunaon na sa simpleng pag-post niya kan sa iyang obra, mapatok ini sa netizens. Sa mga student po na may mga talent po na hindi po na pinapakita po sa public po, huwag po kayong mahiyang ipakita sa karamihan ng mga talento. No? Kasi hindi lahat ng tao ay kaya yung ginagawa mo. Ikaw lang yung may kaya na to. Asigurasyon ni Jandel, mas lalo niya pang titibayan sa pagklase, huli taapwera sa iyang pamilya, inspirasyon niya naman ngunyan ang mga tawong bilib sa kakayanan niya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Asinyanan katripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!